Ullumikkut nutaarsiassamik nuannersumik ilanngusaaqqaassaagut. Eqqaamavarsi kingullermik aallakaatigatta Pakkaluak Kujataani Narsami assilisimasarput isiginnaartikkatsigu. Oqaatigaarput taamanikkut tassaasoq perlemorssongerfugl. Sunaaffa taamaattoqanngitsoq. Assingusoq kisianni qaqutigoortupilussuaq. Peter Nielsen maani Namminersornerullutik Oqartussani sulisuusoq. Avatangiisinut tunngassuteqartumik suliaqartuusoq. Sunaaffa tamakkununnga ilisimatuujulluni paasisaqalersimalluni aggerpoq, oqaluttuukkiartorlunga tupinnartupilussuarmik nassaarsimasugut. Ata isiginnaartilaariartigu. Taassuma suluisigut, tassa qaqortortaasigut, qernertortaasigullu paasineqarsinnaavoq tassaasoq tidselsommerfugl, Vanessa cardui latinerusut taama ateqarpoq. Taanna Europap kujasinnerusortaani uumasuusoq ukiut tamaasa avannamut ingerlaartarpoq. Skandinavia najugaqarfigisarlugu aasaanerani kisiannili ukiisinnaanngilaq. Taamaakkaluartoq ingerlaartarsimavoq kimmut Atlantikkut ikaarlugu, tassami ukiut arlallit matuma siornatigut Islandimi taamaattoq ataaseq takuneqarsimagami. Kisiannili taassuma saniatigut 1991-imi juuli 20-ani Upernaviarsummi Qaqortumilu arlallit aamma takuneqarsimapput. Tassa kisianni Europap avannaani uumasinnaanngitsoq taanna ukiuunerani taamaalilluni ikaarsimavoq nunatsinnut. Avatangiisit aallakaatikkaangatsigit ilaannikkut nuannersunik nassaartarpugut atuagassianinngaanneersunik. Kingullermik Newsweek saqqummersoq qupperarlugu nassaarilerpakka avataarsuaninngaanniit assigineqarsimasut, qalipaatit soorunami ulluinnarni qalipaatiginngisaat atorlugit erseqqissarneqarsimasut, taakkulu nuannersortaqarmata ata isiginnaalaariartigit. Aappalaartorsuaq takusinnaasarsi tassaavoq Golfstrømimik taaneqartartoq sarfaq nunatsinnut aamma annguttartoq. Nuna takusinnaasarput tassa Amerikap kingimi sineriaa Floridamiit avannamut Nova Scotia tikillugu. Tassa taamaalilluni kissartoq immikkut qalipaasarneqarsimasoq takuneqarsinnaanngorpoq tappavanngaanniit qulaannarsuaninngaanniit. Aamma siornaaginnaq Filippinerini innermik anitsisartup anitserujussuarneratigut assilisoqarsimavoq, tassa nunat qernertut takusinnaasagut kingornatigut ikkussaapput, nunarsuatta assinga assiaartillugulusooq. Kisiannili innermik anitsinerujussuup kingornatigut pujorsuaq siaruaasimasoq sivisuumik assilillugu taamaalillugu assiutigineqalersinnaasimavaa. Qaqqarsuaq tusaamasarput Biibilimi Araratip qaqqaa Tyrkiamiittoq. Qulaaninngaanniit isigalugu taamaappoq, tassa qaqortoq tassaalluni nuissat tungujualaartoq tassaalluni inngiani sermeq aanneq ajortoq. Sinneri qalipaatit soorunami taamaanngikkaluarput, kisianni immikkut kissassuseq najoqqutaralugu qalipaatit taamaalillutik ersillutik. Aana tasersuaq tusaamasaq, tassa taseq uumaatsoq Israelip Jordanillu akornanniittoq. Taanna immikkoortinneqarsimasutut isikkoqarpoq. Tassami taratsumik imaqarujussuarninni pissutigalugu taratsumik pinnanniarfiusarpoq. Tamakkulu immikkoortinneqarsimasut tassaapput taratsumik katersuiffiusut. Taava naggataatigut aana qipisuliortorsuaq, tassa anorersuit tusaamasat Amerikap kujataani Mexicansk Golfimi assilineqarsimasut, qeqqa tassaalluni qatsungalluinnaqqissaartoq, sinnera avataaniittoq qipisuliortorsuaq. Aamma pornitoqqat siornatigut immiussimasagut isiginnaarlugu nassaasaqarsinnaasarpugut nuannersunik. Maanna siulliullugu takussavarput kissaviarsuup suluaninngaanneersoq ataaseq meqqoq takisooq assilisimasarput. Pinneqimmat maanna taanna takoqqaariartigu, taava taassuma kingornatigut kujataani assilineqarsimasut naasut tupinnaannartut ulluinnarni takusartaginngisavut, tassami qaqutigoortupilussuit orkidiinik taaneqartartut taakku sammissagatsigit. Siullermilli Kissaviarsuup meqqua suluaninngaanneersoq isiginnaaqqaassavarput. Siulliullugu takusassarput ateqarpoq Satyrblomst. Taanna nunatsinni orkideini nalinginnaanersaavoq, Diskobugti aammalu Scoresbysund tikillugit naasuulluni. Taanna 30 centimeter tikillugit portusseqalersinnaavoq ingammik orpik akornannaagaangami. Unnulernerani tipigissupilussuusarpoq, tassa vaniljasunnitsumik tipeqartarami. Taakku assilisat orkideet tulliullugit takutassagut tamarmik John Rasmussenimit Narsaminngaanneersumit assilisaapput. Tulliullugu takusassarput tassa taaguuteqartoq hjertefligelæbe. Taanna avannarpasissuit nunani qaqutigoortuunngilaq, taamaallaat nunatsinni Kujataani naasuulluni. Orkideet tamakku qalipaatigissupilussuartut isigineqartartut ilaat qalipaateqarpiartanngikkaluarput, unali takuat qanillillugu assileriaratsigu qanoq pinnertigisoq takusinnaavarput. Tulliullugu takusassarput tassaagunarpoq nunatsinni orkideet pinnernerpaartaat, kisianni aamma taassuma saniatigut qaqutigoornerpaartaat. Taanna ateqarpoq rundbladet risomgøgeurt. Taanna 5 til 15 centimeter missaannik angissuseqalertarpoq. Tassalu avannamut Kangerlussuaq tikillugu naasarluni, kisianni tassa soorlu oqartugut qaqutigoortupilussuarmik taanna nassaarineqartarpoq, aatsaat ilorpasissuni naggorissuni mikisunnguulluni takuneqarsinnaasarami. Orkideet nunatsinni qaqutigunnginnerpaartaat taanna ateqarpoq grønlandsk gøgelilje. Tamakkua takisuupilussuanngorsinnaasarput, tassa 35 centimeter tikillugit portusseqalersinnaasaramik. Ingammik orpik akornanni Kujataani kiattumi. Kisiannili tassa avannamut Diskobugti tikillugu aammalu Tunumi Scoresbysund tikillugu naasuuvoq. Timmissat ukiuunerani perserluartillugu paatsiveeruttarput, soorlu aamma timmisartortartut persersumi paatsiveeruttaraat sammivitsik, ilami ilaatigut sumut samminertilluunniit paatsiveeruttarpaat, ilaatigullu tamannarpiaq pissutigalugu soorlu sermersuakkunni meerartariaqartarput, sorsunnersuup nalaani taama pisoqarsimasoq nalunngilarput. Timmissat aamma taamaapput. Timmissat ukiuunerani perserluartillugu imaanninngaanniit nunaqaanut ingerlaannartoortarput, tassa aputeqarluartillugu tingeqqinnik sapilertarput. Una alleq taamaalisimavoq ippassaq. Tassa niggerluni nittaattorsuulluni ersinngitsoq nunaqaanut pisimavoq. Tamannalu pissutigalugu nukillaariartulersimavoq, tassa tinginiarsarigaluarluni suluni atorlugit qangattarneq sapilersimalluni. Tamanna pissutigalugu nukillaangaqisoq nassaarineqarsimavoq umiarsualiviup eqqaani maani Nuummi. Tassalu angerlaallugu nerisissimavaat, rajanngooq mamarilluinnarpai, taamaattumik annaatarisimaqaaq, takusinnaavarsi. Aamma manna tassa unnuisikkakku uanga allaffinni maannakkullu malugisinnaavara nukissaqarlualersimasoq. Taanna tassa alleq arnaviaq takuneqarsinnaavoq, niaqua qiviarussiuk, siggui qaamanersartaqanngillat arnavissap ilisarnaataa, taavalu qaava qernertuulluni Isaasa eqqaat qaqortuullutik aammalu manna tassa qaqortortai tamarmik ilisarnartuupput, sinnerini qaava kajortoq saavalu sungaangajavissoq qaqortoq. Uku naatsuutigissanngilagut soorunami annaattarinermini qalipattaarisimasai. Maannakkut avalatsissavarput, neriuppugut nukissaqarluarami tassa ingerlaqqissoq. Papii takulaaqqaariartigit, angutivissaq papii qeqqatungaani takisoortaqartarput, unali arnaviaq taamaanngilaq. Taavalu taartunik suloqarpoq qaamasup nalaanut erseqqarissunik. Maanna taanna alleq arnaviaq tingitissaqaara, Riili piareersimavit? Qiianakkuloqimmat maannakkut maanga iserluta kialaartumut ingerlaqqilaassaagut. Maannakkummi seqinersuaq qullalersimavoq, immaqa takusinnaavarsi maani saqqarsimasoq uannut. Maannakkullumi sammisassagut tamakkununnga tunngassuteqarpallaarunanngillat, kisianni takutittakkagut ujaqqat immiussimasagut siorna Danmarkimi Kalaallit Nunaanni nassaarineqarsimasut maani uterfigeqqilaassagatsigu. Taanna siulleq takusassarput ateqarpoq Safirin. Qalipaataa qorsorpalunngajattumik tungujuartumik akulik qillaalallunilu. Taava aana melanitsimik taaguuteqartoq. Taanna qernertuuvoq, ilaatigut qaqortunik akoqartoq. Aamma qillaalasuulluni. Bronzit, qalipaataa najoqqutaralugu bronzitut qalipaateqarami. Taanna qillaalasuuvoq aamma. Taavalu tulliuttoq taaguuteqarpoq phlogopit, qernalaartoq, saattukujuunngorluni katagartartoq. Taava apofyllit, taanna eqqumiilaavissuuvoq, qaqortut immikkoortui tassunga ilisarnaataalluarlutik. Magnetit aqqa tusaaginnarlugu, tassa saviup kajumisaanik imaqartoq nalunanngilaq. Taanna pinnersorsuaq taaguuteqarpoq thomsenolith. Krystallit mikisuaqqat amerlasuut pinnerluinnartut. Taava eqqumikkajaq aamma aana, taanna taaguuteqarpoq titanit. Taanna qaqutigoonngeqaaq, tassa nunatsinni tamanna tamaani nassaassaagami, ateqarpoq turmalin, qernarissoq. Taanna eqqumikkajamik qalipaatilik taaguuteqarpoq helvin. Tungujortoq willemit taama taaguuteqarpoq, taanna qaqutigoortupilussuanngorpoq, Kujataani Tunulliarfimmi nassaarineqarsimasoq. Willemit. Taavalu Sørensenit, professor Sørensen, Kujataani ujarassiorsimasoq tusaamasaq atsiullugu. Taavalu aamma taanna qillarissoq ateqarpoq tremolit. Eudialyt aamma Kujataani tassa Narsap eqqaani qaqutigoonnginnerpaat ilaat, uku krystalliupput. Taava naggataatigut qalipaatit kusanartut pinnersut, tassa allanit granitsimiittoq. Nunatsinni ukiuunerani issileruttornerani nuannillaaraaq sumut arlaannik iserluni naasut naaruttorsimasut qorsooqisut naak ukiugaluartoq. Naasut nammineerlutik qinertarpagut naasuutissagut. Taamatorluinnaqqissaaq uanga ukiarmi una. Nassaarara naatsiiassaanaasoq. Ilami aamma ilimagilluinnaraluarpara taamatut naasinnaassasoq. Taava Danmarkimiillunga novembarimi, novembarip 25 missaani. Nassaarilerpakka naatsiiassat orpissuup Stilk Egedemik taaneqartartup ataaniittut. Taanna orperujussuaq Danmarkimi orpiit pisoqaannerpaat ilagaat. Taanna taaneqartarpoq Skovfogedegen. Taassumalu piaraa aana tununniippoq. Taakku nuanneqimmata immikkut isiginnaalaassavagut. Tassa taakku orpissuit Stilk Egedenik taaneqartarput. Uagullu taanna katersuiffigiartuarput, taaguuteqarpoq Skovfogedegen. Jyllandip kangiani ingammik angisoorsuanngortarpoq, tassalu naatsiiassartaat ukiakkut kajortittartut uani qorsuullutik takussaapput. Malugilaariarsigit pilutaasa ilusaat uani uagutsinni aatsissimasatsinni erseqqarilluinnarput, tassa taakkuusut Stilk Egedenik taaneqartartut. Igamut ikkussorlugit novembarip naalernerani ikkukkakkit, tassa maannakkut taama takitigilereerput. Ingerlaannassaguni qanoq angitigilerumaarnerput. Isiginnaalaariartigit qanoq qorsooqqitsigalutik peqqippasitsigisut. Tassa kisianni aatsaat maajip naalernerani juunip missaani Danmarkikkunni puttussuullutik naalersaraluarput, kisianni tassa nunatsinni kialaartumut eqqunneqariaramik taamaalillutik upernalersoralugu qulernanngitsumik kusanavissumik naalersimapput. Taava qulaaninngaanniit pilutaasa ilusaat tassani iluamik takuneqarsinnaavoq. Eqqaamavissut kingullermik aallakaatigatta Torben Kortip nakorsap avani Upernaviup eqqaani assilisimasaa isiginnaartikkatsigit. Taassuma assilisaa isiginnaarlugit nuanniveqaat, taamaattumik taakku nangillugit isiginnaaqqilaassavagut maannakkut. Taakku assilisat Torben Kortip assilisimavai Uummannami, Uummannallu eqqaani Ukkujissani kiisalu Marmorilimmi. Tassalu aasaanerani assilisimammata maanna Summertime, tassa aasaq, taama atilik atorlutigu isiginnaalaariartigit. Illoqarfik nuannarisarput najugaraarput. Tamatta taamaappugut, najorusullarput najortaratsigu. Nuuk aasami ukiakkut, ukiumi upernaakkullu najortuarlugu pinnissusia tupinnaqaaq. Tamannalu tamatsinnut nuannaarutaasussaavoq, tassami tamaanngaanniit assilisagut aallakaatittaratsigit. Ippassaq angalaarpugut, sila isseqisoq kisianni seqinnerluni alianaatsoq. Taava maanna illoqarfik taanna seqinermit saqqarneqarluni alianaatsoq. Eqqartussavarput avatangiisai timmissat uumasut ilanngullugit aamma isiginnaartigik. Aallaqqaatigalugu isiginnaalaariartigu Nuumminngaanniit avannamut isikkivia. Pujorattorsuuvoq, naak maannakkut ingasappallaanngikkaluartoq, kisianni tassa 18 missaani ississinnarluni ullup ingerlanerani 20 sinnerlugu issilerpoq. Naak seqinneraluartoq angalaarfigalugu qiianarluinnarluni. Taamaattumik timmissat qaninnialersimapput aasiit, tassalu Nuup avatinnguani naajarpassuit saniatigut mitit, allerit, aammalumi ilaatigut qeerlutuut kiisalu oqaatsut takussaajuartarput. Nattorallit aamma qanillisimapput illoqarfimmut, ilaatigut arfineq-marluusut kisinneqartarsimallutik. Takuateqqaatsippai allerit. Aamma tassa tulukkat aliikkutaajuartuupput. Aajuku aasiit qimminik kamassaaranimiasaannguatsiarput, tassa ileqqorisaramikkit ingammik pitussimasut qimmit eqqaanni pillutik nerisassaanik arsaarinniaqattaarlutik, ukuli pitussimanngitsut. Aamma tassa taamaakkaluartoq pinnguaqatiginiarsarivaallusooq. Ileqqulersorneri nuannerluinnartarput. Takussavarput tassa aasiit aamma qanoq iliallakkuni qimmimut peqqusaalissaaq. Immaqa tappiani aamma nerisassaqarsimanermat tassa qaninngorniaqattaartuarput. Taava maanna illoqarfimmut ingerlaqqajarutta kalaaliaqqap eqqaani tamassa naajarpassuit tupinnaqaaq nujuittassusii, tassami aamma ilaannikkut nerisinneqartaramik. Qiianarluinnaqimmallu ilaatigut uunnassartarput pujoorfiit killinganni pillutik. Ila pujormiusassagaluaqaat. Tamassalu seqinnisaarujoorput illup qaliataqaani. Assigiinngitsut amerlassusii tassa qanoq utoqqaassutsit najoqqutaralugu qalipaataat assigiinngiartoqigamik, maannali nerisitsilerput aasiit orsuminernik eqqaapput. Takusinnaavarsi qanoq angitigisorsuaq allaat nerisinnaasaraat. Takuat. Taava maannakkut isiginnaalaariartigu una takisuuppilussuaq qanoq ililluni uuma aggersup neriniarsarissaneraa kigaallatsillugu isiginnaassavarput. Qeqqatigut kiigaluarpaa, kisianni taama silitsigisoq ineqarsinnaagunanngimmat uuma isuaninngaanniit misilillugu takuat iluatsilinnguatsiarpaa taama takitigisorsuaq. Takuat iingajavikkaluallarlugulu malersortileramik qimaassaqaaq, tassalu aamma takussavarsi nakkaaginnassaqaa. Tassa. But leave your worries, leave 'em on the doorstep. Life's sweet. Just direct your feet to the sunny side of the street. Hot bottle noodles and pitter-pat. You know that happy tune is my step. Life's all reet. If you dig that beat on the sunny side of the street. Used to walk in the shade with my blues on parade. What a drag, old man, getting stuck in the shade. Get hip, don't be afraid. Move it on over, kill yourself in the clover. Only here for a cent, who cares? Rich as Rockefeller can't be beat. Gold dust round my feet on the sunny